Belakina hambai jotono sanja kaham miyago 17 tarik ang ani nok barani ang tongo abo nyogoni pundi sui golibo abo 2 number golide sujan hino hingke 6ta থেকে 7টা ni bisingni jorao ang obonogor bazaro bazar kochok pani thangmani hingke logi 5 bag tlang thangmo hingke abo ani mote lamone klai khena o goli bisingo main route bo klai yang main route thangso kana ang pocket tang na je tingka tangmon hingke 5 bag kri hingke ang chokna nogosi pokai klang khana hanene hingke 5 ro lamo 5 ro nai ke tini pung rogote se bere ne manlia hingke main khoi koto ka haisi o jaga bo mane ani o 5 bag bisingo rang tasuk kri phano kisa nangmani document tongo ani aadhar card pan card voter id driving license erpore mani atm ko tongo gan chatting bo mani atm duita tongo abo hingke o lamati je kebo himna tomono mani tongkangke ang tolawa ani number ridwan do number kisa kurungnani baga ang jotono kojeuta বিশেষ khlai je o goli tu himoi tongnai rok borok no man khana hanai khaklai tomo mani tongkangke tomo kebo mani tongkangke ani number jogajog khlainani baga ang jotono kojeo hambai।